Awle, tuni inah leitung thuthang themcik khat gensuk leuleu ni maw. Inah tuni inah i gensuk ding inah Saudi ate inah Iraq gam kap ziahziah mawk inah tua thuthak khat ngom mawk hi guai. Tua ciang inah tu laitak thuthang tuamtuamte gen ding hanga, tua zomah Iran te le US te kikal thu gen ding hanga, tua ciang inah US kumpi lamte i thugenna khauh taka genna ngai ding hiang. Tua ciang inah Japan gamah zin nasia tak inah ling hi cih zong ngaisuk ding hanga, tua ciang inah Pu Trump le Israel kumpipa a kimuhna thu khat kithukim mahmah napin khat pen Pu Trump inah nana nial giapgiap mawk ahih man inah tua vai zong gen ding hiang. Tua ciang inah sagihna bang gen ding hiam cih leh Qatar te vai le a tuamtuamte gen ding hiang. Tua ciang inah giatna India gam vai gen ding hanga, tua tawh i thute khop ding hiang. Le tuma inah i gen ciang inah India gam tawh pan zel hanga, ahi zongin tuni pen India gam vai tawh tawp ding hi se ve maw. Le a masa inah KT channel subscribe a na pia nai lo na hih khak zenzen le subscribe na na piak ding na mangngilh kenla, all ah na na koih inla, share ahi zongin comment ahi zongin ah nang i kizawh dan hi ding hi. Le tu inah i thu ah i lutsuk ma inah ci kik pak ni. Pawlkhatte inah sia a ni a khang gen pahpah lecin cih lunggulh uh ahih man inah a ni a khang gen ding ei maw. Tuni ni 29, kha 7 kha, 2026 kum hi ei maw. I thu ah lutsuk pah ni inah Saudi ate inah Iraq gam kap mawk uh ei ve. Bang hanga hih dana kap mawk uh hiam ci inah kei bang ka tutmun pana ka ngaihsut cianga lem mahmah lel ei cihna mun ding le lem het kei cihna ding mun nei kai ve. Hi inah nang zong bang dan inah na ngaihsun diam ah thei khang inah. In hih Saudi ate pen a zaw deuh inah Iraq, Iran te hi khawi uinote inah a vanleng tual khong na kapsak inah, tua ciang inah a tembaw khong zong na kapsak mawk ai ve maw. Tua i tak cianga hih Saudi ate zong pen mihing mah i cia heh thei maw, heh thei nam mah i ciang vua amau zong pen a heh ung suak mahmah ai ve. A kap kik uh zong pen a hi mahmah ding hi lel hi kei bang a ci kai ve maw. Tua hi inah tua banga a kap tak ciang inah koi tenga omte va kap hiam cih leh Iraq gam sunga a kibuphual migilo tapong damiahte ai ve a va kap maw. Tua hi inah tua pen Iran te i uino khawite hi inah Iran te inah beu vo a cih cianga beu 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 ci inah pet vo a cih cianga a pette nam hi inah ahi zonga amau pen mun khat bek a na na om lo e. Gentehna inah Syria gam khawng, tua ciang inah Iraq gam khawng, tua dana mun tuamtuam ah na na om kawikawi se uh ei ve. Inah US inah a galkapte mun tuamtuam a koih dana, Iran ten zong pen ama i galkap lian ahi lo hanga tua dana sawl theih ding pen mun tuamtuam ah na na nei se ve maw. Gaza lam bang hi leh Hamas te cih dan mata, tua ciang Lebanon lam bang hi leh bangte hi ding, Hezbollah te cih dan bang inah nei kawikawi se ve hih Iran ten zong maw. Tua dan hi mawk ahih cianga bangbang ahi zonga ci inah hih Saudi te inah pen bang ci hiam cih leh ko pen ko le ko kivenna hi lel hi. Tua ahih man inah lau lo tak inah a kap hi ung ci inah gen giapgiap ahi maw. Inah Saudi te bel ahih leh gilo hi lo zaw inah a gilote amau a do a kap hi zaw hi maw. Amau kap masa den hi kei le pen Saudi ten pen galdo masa hi cih bang kizang ngei lo ahi ve mate. Nang zong zang ngei khol lo ding hi ci. Tua ahih cianga khoihkhoih na nana pen a thuk lo phamawh ahih cianga maw, tua a thuk hi. Tua ciang inah hih kikhoihna ahih kei leh hih kikapna pen bangci dia khawl pak ziau thei napi in khawl ziau pak lo thei inah kum sawtpi buaina zong bel hi to thei hi cih zong gen nuam hang. Tua ciang inah nihna ah tu laitaka thuthang pen bang om hiam cih leh Iran ten Pu Trump bek pen bangci dia tuma thah ding a sawm ahi ve. Pu Trump pen that ding, a kaplum zo nam vua le sum tua zang pe ding. Tua dana ci ngia ci dia maw tangko ngei uh ahi ve. Inah tu nai-ah thuthang mahmah pen tua dan hi nawn lo. Pu Trump pen amah a video nangawn a bawl inah no zong mu tek lel ni uh cin. Tua Pu Trump pen amau i USA lan tawh kikhuhsak inah a si singkuang sungah om dana bawl inah, tua tak ciang inah a kimah a khiangah a zi a ding zong bawlsak in, tua ciang a ta a ding zong bawlsak ahi ve. Inah tua dana bawl in tua banah bang gen lai uh hiam cih leh Pu Trump pen amah bek thah ding ka sawm uh pen lem lo ahih man inah tu inah a zi tawh a ta tawh a innkuan bup vua a kithat ding hi a ci uh ahi ve maw. Tua a lakkhia khol uh hi inah. Tua cianga hih a thah a sawmte uh pen a innkuan uh hi takpi mah ahih cianga a suansak dan uh hi leh a video tawpna bang dana hi gen uh hiam cih leh Pu Trump aw themvei bekbek na ngak lai in nang hun pen sawt lo in hong tung ding hi a ci uh hi nong se ve maw. Iran ten veve ah na na lau het lo veve ci ni. Tua ciangin a thumna lutsuk pah ni inah Iran ten pen US thu thu in ah ki-om nawn lo ding hi, ci-in ah thugenna kumpi thunei lamte in hong genkhiat ek mawk ahi ve. Ken bel kilemna pen bawlkuan ta lo ding a hiam, hih tegel in kilem dikdik ta lo ding hiam ka na cih gige hi in ah, ahi hang a amau pen kilemna lamsang a tua dan lam a na na tai zaw pian leuleu mawk uh ahi ve. In ah a genna vua US in ah a ut hunhun ciangin ah kap in ah, a ut hunhun ciangin ah kikapna khawl ding ci-in lai suah zel in ah, hih dan a a tangko kawikawi uh pen ko a dingin ah, ko Iran te dingin ah za neu huai lua hi. Tua hi mah bangin ah hih US te ciangciang khawng pen a kilau dek zong hi lo ahih manin amau thu thu in ah ki-om lo ding hi. Khatvei le kiho ni ci, khatvei le hong vau zel, khatvei le vau bek hi lo hong kap zel. Tua ahih manin ah hih pen amau kilalsak lua ahih manin ah amau thu thu in ah ki-om nawn dek suai lo ding hi. A ngap tantan uh pen ngap ung. Talah nap tat ding a cih leh zong a tat ngam vive hi ung. Suangtat sat ngam vive hi ung a ci ahi ve maw. Tua hi in ah hih bangin ah thu hong gen giapgiap pen nidangin ah gen ngei lo uh hi. Hih bangin ah thu gen ngei lo a, ahi zongin tu-in ah hih danin ah khauh taka hong gen mawk pen US in ah a ut hun ciang kilem ding ci, a ut hun ciangin ah kiho ding ci, a ut hun ciang kikap ding ci, amau thu thu in ah kipai a, tu-in ah kikapna khawl phot dia cih ciangin zong kikhawl hi. Ahi zongin tun bel tua danin ah kikhawl mawkmawk nawn lo ding a, amau thu thu in zong kigamta lo ding a, Iran pen gam khat le nampi khat ka hih mah bang un ah ko i vai pen ko mahmah in hawm ding, ko i vai pen ko mahmah i thu hi. Namdangte thuneih nading le gamdangte zong thuneih nading bangmah om lo hi, a ci giapgiap uh hi ta hi maw. Amau zong pen hong khauh pau veve pian ta in ah. Lina lutsuk le hang, US kumpi lamte in ah thugenna nei in ah bangci gen hiam cih leh, Iran te in ah Pu Trump thah sawm tua a genna vai uh leh a zi a tate vai themcik khat gen uh in ah bangci hiam cih leh, Pu Trump pen a zenzen in ah sihna manna ahih kei leh thahna, kaplupna, suamlupna hangin ah sihna manna a thuak bang hong hih zenzen leh pen Iran pen vut le vai suak lel ding hi. Tua ahih manin ah khauh takin ah hong kithuk ding hi, ci giapgiap ahi ve. US in zong maw, in ah a kumpipa uh pen hun mahmah ci ding hi. Gam khat i nu pen pa pen khat ahih ciang a si iu eu taktak mawk leh pen a lem vet lo veve ding maw, leitung bup ah zong tangthupi khat hong suak ding ahih ciang. Tua ahih ciang a lawmten la vauvau ahih ciang a, vauvau leng a hut tuak mel kei vua leh kap takpi leng missile khawng tawh cih khawng zong na sawm zong hi thei ahih ciang maw. Tua pen US galkap lam makai lamte in ah Pu Trump pen tua danin ah na cihcih mawk uh pen amah pen suamlum zenzen leu cin no leitungah hih Iran gam le minam leitungah bei lel ding hi a ci ahi ve. Tua hi in ah nuclear khawng tawh khawng phei dih lo dia maw, nuam pak kei cih pak uh le ve. Tua hi in ah bangci danin ah gen beh lai hiam cih leh, om khinkhian lel un, dai khinkhian lel un, na hih ding uh, na pau ding uh na theih kei vua leh om hithiat leu cin min mipil bangin hong tuat zaw ding hi. Hai ciakciak hun hi nawn lo hi, a ci ahi ta ve leh. Gawp mang liang dia maw. Tua ciangin ah ngana ah Japan gamah zin khauh takin ah ling mawk ahi ve maw. Japan gamah zin khauh taka ling mawk in ah lampi pawlkhatte pen khang in ah kicim in ah kiasuk in ah kitamkham in ah tot thei a om nawn vet lo mawtaw khawng tawh maw. Tua danin ah om gawp hi. Japan gam pen vaisah mahmah cih ding hi maw. Tua ciangin ah meileng pen a dampaite bangmah ci lo napi in a hat, a mianlan ci dia maw, a gang taka tai zaza deuh meileng om ahi ve. Tuate bang pen hi leh lok pai mang ahih ciang a, a liam tampi tak om hi ci-in ah gen uh hi. In ah tua lo, zato a tung khinsa pen ahih leh zato lamte na genna ah tu ciangciang pen tua zinlin na kim a zato a te na gen ciangin mi 50 bang hong tung khin ta hi ci-in ah gen uh ahi ve maw. Tua ciangin ah kumpi lamte in ah mi 150,000 kim pen tua mun panin ah kihem dingin zong thupiakna nei uh ahi ve. Bang hang a thu pia hiam cih leh, sawt lo in ah tua kipanin ah kal khat sungin ah zinlinna khauh pian simsim khat hong om lai ding hi. Tua ahih mah bangin ah na na kihem un ci-in ah gen uh hi. In Japan gam pen zinlin pen ngei na seh ci phial ding i hiam aw, zinlin pen amau siatna inn cim khawng lam cim khawng om liang kei peuh le pen kingei na seh pian ding. Kal khat ah khat vei cih thadah ni thum ah khat vei bang pen a ling den hi ci liang ahi ve. Zinlinna a tamna penpen gam maw, Japan gam hi in ah. Amau bel ahih leh ei Kawlgam dan khawng om le bel khangto mahmah ding hi mai e maw. Tua zah a zinling zong pen khangto mahmah a, gam leitung bupi theih khat zong hong suak zo veve lai ciang maw. Hi na, mi 150,000 pen mun muanhuaina lamah kituahsak uh hi ci-in ah gen uh hi. Tua ciangin ah kal khat in ah, den a i gen bangin ah kal khat in ah khat vei in ah a khauh zaw deuh a, kal khat khat vei bang ling thei in ah, tua lo bel ahih leh ling ling lel hi ci hi ve. Tua ciangin ah mei lam zong sia in ah, meitha lam, meitang lam ahi zongin ah, tua dan pen a kingah theih lohna mun, mun tampi takah om hi ci-in ah gen uh hi. Inn cimte ahi zongin, tua a tuamtuamte in ah mi a delh zong pen hon khat om ahih manin ah, tuate zong pen kilakha gai nai lo hi ci-in ah zong gen uh hi. Tua ciang ci ni in ah Japan gam tawh kisai. Tua ciangin ah gukna ah Pu Trump le Israel kumpi kimu. Amau hih a kimuhna vai pen a lungdam huai mahmah thu le a lungdam huai khol lo Israel te dia khat om ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh Pu Trump in ah Iran te pen tu in ah nuam mahmah ta, ho nop mahmah ta hi. In ah i cih bangbang pen hong mang hi pian ta in ah, sawt lo in ah kilemna ka bawl ding uh hi. Ahi zongin kilemna letmat hong thuh nuam lo a, suai a kaih nop kei vua le pen nasia taka kido ding a, galkap tha tawh kisem ta ding hi. Galkap tha tawh na sem leng pen amau a ding zong baih tuan lo ding ahih manin ah, tua khempeuh amau a hai hi lo ahih ciang a, kilem ding bel a ut ding ka um uh hi. In ah tu ciangciang pen hong nial nai lo hi ci-in ah gen a, online sung khawngah a ciakciak uh bang lo in ah, a taktak ah pen kido pen a khawl nopna uh sawt mahmah hi. Gim mahmah, gen thei kisa mahmah uh hi ci-in ah gen hi. Tua hi in ah Iran pen nasia taka ka nuai ding uh hi. Tua ciangin ah Iran te i munpi, a thau koihna, bom koihna le a tuamtuam koihna gam sung mual tung kawm, leinuai kawhawm sungah a bawl uh zong pen ka thei mahmah uh hi, ka tel mahmah uh hi. Tua zong pen kap nuam leng pen a zan gai ding hi. Tu in ah hihte khempeuh pen thu hong man kei vua leh ka maban ding uh hi a, nasia takin ka kap ding uh hi ci-in. Hih tawh kisai pen Israel pen lungdam mahmah maw. Israel in bel Iran te khawng in tha nei kei hen la, zawm den kei hen la, gen thei mahmah leh phamawh a sa khol lo e. Bang hang hiam cih leh amah hong thahat pian ding hi leh Israel bekbek kap den uh ahih ciang maw. Israel a ding a, hih Iran te bel thahat lo kei leh amau deih lel ahi ve. In ah deihsak kei tak ei i cih hang a, ahi ding mah, amah a galte ahih ciang maw. Tua ciang a, tua dan ban ah khat a lungkim phat lohna leuleu pen bang om hiam cih leh Turkey te vai. Turkey te vai pen bang om hiam cih leh Pu Trump te tawh amau kilemna US tawh na bawl uh in ah, vanleng nangawn zong pen Pu Trump in a muang ahih manin ah leisak ding pen sawm ahi ve. Turkey te maw. Turkey te pen leisak ding na sawm in ah Israel kumpipa in ah, Pu Trump kiangah vanleng bel zuak peuhmah kei o, kisik ding hi hang. Bang hang hiam cih leh amau pen a mipihte mah tawh hong kithutuak ding in ah ei hong buanhuan thei ding hi. Tua ahih tak ciangin ah hih dan in ah ngaihsutna nei kei un, ngaihsutna nei kei in, vanleng pen zuak ding hoih lo hi cih dan in ah, Pu Trump kiangah Israel kumpipan gen ahi ve maw, Netanyahu in ah. Ahi hang a Pu Trump in ah bang dan in a dawng ek mawk hiam cih leh, ko van neih leh ko van zuak pen kuama kiangah phalna ka lak uh kul hi peuhmah lo pi. Ko i van zuak nop pen ko i thu hi lel lo hiam? Ko i van zuak nop pen ko i thu hi lel lo hiam? Kua i hong saipih kul a hiam? Tua mah bangin ah kuama i hong saipih zong kul lo hi ung. Ko hoih hi ci-a ka ngaihsut uh pen a hoih hi. Sia hi ci-a ka ngaihsut khat uh pen a sia hi lel hi. Tua mah bangin ah ko i vanleng zuak ding tawh kisai in ah kuamah ko dong lo hi ung. Tua ciangin ah kuamah i kham ding le kuamah i thupiak ding zong kul lo hi ung, ci hi ve maw. Tua ciangin ah Israel kumpipa in ah tuma in ah a kimuhkhop ngei na uh zong a na maitang kituah ngiat a zong a na gen ngiat hi in ah, Israel kumpipa in ah, lawm hoih i cihte, lawm hoih i cihte pen lawm hoih hi den lo thei hi. Tua mah bangin tun nang muang mahmah a lawm hoih dan in ah na tuat hangin ah lawm hoih hi lo hi. Hun khat ciangin ah hong lungkhamsak ding a, hun khat ciangin ah hong buaisak veve ding hi. Tua ahih manin ah hih i galte tungah van hoih na tampi i piak pen hoih lo ding hi, ci-in ah Israel kumpipa in ah gen hi. Ahi zongin ah Pu Trump in ah amau hih Turkey te tawh kisai in ah lawm tampi tak ka neihna lak uah pawlkhatte sangin ah amau pen hoih zaw hi. Muang mahmah ung. Tu ciangciang pen hih Turkey te pen ko ka muan penpen tampite lakah a pa khat in ah a pa hi. Tua ahih manin ah muan tampi nei mah ung. Ahi hang tuate lakah hih Turkey zong a pa hi in ah, vanleng pen kizuak ding hi, ci-in Israel kumpipa bel mainui zo tak lo thei ding ahi maw. In tua dana kidawng giapgiap mawk ahih ciang maw. Tua ciangin ah giatna ah India in ah a mi matte uh, a sangnaupang a matte pen pawlkhat khah kik cih thuthang om in ah, tua tawh kisai in ah pawlkhatte in ah thei khin vak hangin pawlkhatte in thei lo ding i tak cianga sang laihuanna lai a mi khawn pen mipi thei a hong kipholak tak ciangin ah mipi heh in ah tua tungtawna sandahpiahna, lungphona, lampi zuihna le a tuamtuam tampi tak hong om ci ni. Tua panin ah palikten zong dal ding amau in a sep ahih ciang dal in ah va man miahmiah uh in ah va sat gawp hi. Mi tampi tak mah man uh hi. Tuate pen tu in ah kumpiten thusuahna hong neih khit tak ciangin ah i gensa hi mate, gen nawn dah ni in ah, thusuahna hong neih khit tak ciangin ah a zaw deuh in ah Assam State sung cih khawng, tua ciang state tuamtuam, pine tuamtuam suak bem maw. Tuate khawng ah kumpi makai lamte in ah bang gen hiam cih leh, tun hih sangnaupang vai a sa lungphona neihna vai a a kiman khempeuh teng pen kisuaktasak ding hi, ci in ah hih Assam State te bangin ah suaktasak ta cih khawng kiza maw. Tua ciangin ah mun tuamtuam khawng ah zong tua danin ah suaktasak ziahziah ta uh hi cih zong kiza in ah, a yang thukhun le ngeina om banga pen tua letmat thuh dingte ahi zongin a tuamtuamte letmat thuh ve un ci in ah tua takte suakta ding cih dan maw. Tua danin ah gen uh hi. In ah tua lo zong pen North Korea lamah, South Korea lam khawng ah zong pen buaina tuamtuam bel na na om tuak in ah, ahi zongin tuni in ah tua lamah sawtpi ahih kei leh saupi lut kei ni in ah, a mei dan ahih kei leh thau vui thau tang lamah a zat uh maw, a kuang baihbah, a kuang baih mahmah namte a koihna uh pen tua pen lik khia in ah themcik khat na na a buaipih uh ahih cianga US galkapte le Korea galkapte in ah hoih taka na na buaipih pah tingteng uh ahih cianga buaina lianpi suak lo in ah phadawm cih ding suak bem maw. Tua dana a buaipih tingteng a hun lapa buaipih manin ah mi a si ding le mi tampi nuntakna bei ding pen hun khiau hi ci leng kikhial lo ding hi. Ole, a tawp dong nong ngaihsak manin nakpi takin lungdam ei le maw.